Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya bin Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda beberapa berkaitan dengan proses pembonsaian. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada anda pada perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Baiklah teman-teman ya, dalam perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua berkaitan dengan pruning bahan bonsai. Okey. Baiklah teman-teman ya, ini terutamanya saya kongsikan, ingin sharekan kepada anda yang sebagai seorang pemula yang juga sama seperti saya teman, kita akan membicarakan tentang pruning. Baiklah, apakah yang dimaksudkan pruning? Pruning ataupun pencatas bermaksud kita membuang semua daun pada pokok bonsai kita. Ini bermakna kita tidak meninggalkan sedikit pun daun yang ada tumbuh pada pokok bonsai kita. Itu adalah yang dimaksudkan dengan pruning. Kita membuang daun. Okey, kita membuang daun pada pokok bonsai kita. Itu adalah pruning. Okey, jelaskan, faham? Okey, pruning ialah membuang daun ataupun kita mencantas daun pada pohon pokok bonsai kita. Okey, yang kedua, kenapa kita perlu pruning? Okey, tentu teman-teman dah tahu kan kenapa kita perlu pruning. Okey, kita perlu pruning adalah beberapa sebab ya. Antaranya teman, yang pertama, kita pruning apabila kita ingin membuat gerak dasar kepada batang-batang ataupun ranting pokok bonsai kita. Itu adalah pertama. Yang kedua, kenapa kita perlu pruning ialah kita membantu pokok kita mempercepatkan membuang daun-daun yang agak tua ya, yang ada layu, dan mempercepatkan pertumbuhan daun-daun ataupun pucuk-pucuk baru kepada pokok bonsai kita. Itu adalah yang kedua. Dan yang ketiga teman, kita membantu mempercepatkan kesuburan pada pokok bonsai kita. Itu adalah antara sebab kenapa kita melakukan pruning pada pokok bonsai kita. Mudah kan? Okey, yang ketiga teman ya. Yang ketiga pula ialah bilakah masa yang sesuai untuk kita melakukan pruning kepada daun pokok bonsai kita. Okey. Untuk pruning ya teman, berbeza mengikut pokok. Mengikut pokok. Biasanya kalau bagi pokok anti puteri ini adalah mengikut pengalaman saya teman ya. Ini mengikut pengalaman saya. Tidak tahulah macam mana pengalaman teman-teman kita yang lain ya, juga peminat bonsai ni mungkin berbeza teman, tapi tidak masalah ya kan. Kita sama-sama berkongsi pengalaman dan kita share sama-sama. Insya-Allah kita akan mendapat ilmu pengalaman yang lebih banyak lagi walaupun berbeza ya, tetapi tujuannya sama. Okey. Mengikut pengalaman saya teman, apabila kita berpruning ya pokok bonsai ini, contoh yang anti puteri ya teman, masa yang paling sesuai ialah apabila pokok anti puteri kita ini sudah pun berbunga. Itu adalah masa yang paling sesuai. Selepas berbunga, kita boleh pruning. Macam tu ya teman, selepas berbunga, kita boleh melakukan pruning pada pokok bonsai kita. Ada juga jenis pokok itu teman-teman, boleh kita pruning lebih kurang dalam setahun tu 2 kali. Ada juga jenis pokok macam tu ya. Tapi saya selalu buat pruning pada pokok anti puteri saya ni selepas sudah berbunga, saya melakukan pruning. Pruning juga kita boleh tengok macam mana keadaan ya teman, macam mana keadaan pokok kita. Sekiranya pokok kita cepat, kesuburannya cepat ya teman-teman, cepat kesuburannya, kita boleh melakukan pruning kerap dalam masa 1 tahun macam itu. Mungkin kita boleh buat 2 kali macam tu ya, ataupun 3 kali. Kita tengoklah pada keadaan kesuburan pokok kita itu. Ya, kematangan pokok kita itu. Itu adalah paling sesuai apabila kita ingin melakukan pruning pada pokok kita. Faham tak teman? Setakat ni. Boleh ya? Okey, kenapa kita perlu pruning? Saya ulang ya. Kenapa kita perlu pruning? Kita perlu pruning pokok kita adalah untuk bertujuan yang pertama, apabila kita ingin membuat gerak dasar. Ini adalah untuk pemula ya, untuk pemula ya. Kita ingin membuat gerak dasar pada batang ataupun ranting pokok bonsai kita. Ini bermakna teman, maknanya ini adalah masa pertama sekali ya. Masa pertama sekali kita ingin membuat pokok itu sebagai bahan bonsai kita. Kita pruning masa itu. Bayangkan teman, masa itu bonsai kita ya, pokok bonsai kita semua penuh dengan daun ya. Semua penuh dengan daun. Jadi agak sukar untuk kita melihat batang ataupun ranting-ranting ya apabila kita ingin membentuk gerak dasar ataupun gerak atas pada batang ranting pokok bahan bonsai kita itu. Jadi kita salah satu cara yang mudah yang boleh kita lakukan ialah kita pruning semua daun. Jadi kita mudah untuk melihat batang dan ranting-ranting pokok bahan bonsai kita. Betul kan? Macam itulah teman. Okey, itu yang pertama.
mengapa kita perlu melakukan pruning. Yang kedua tadi, untuk membantu mempercepatkan kesuburan ataupun pertumbuhan daun-daun baru pada pokok bonsai kita. Boleh kan? Itu adalah yang kedua. Dan yang ketiga, kita juga dapat membantu mempercepatkan proses pembuatan bahan bonsai kita. Itu adalah 3 teman, kenapa kita harus melakukan pruning. Dan masa tadi teman, masa untuk kita pruning adalah kebiasaannya bagi pokok antiputri saya mengikut teman-teman mengikut pengalaman saya, kita boleh pruning pada pokok bahan bonsai kita, pokok antiputri apabila pokok kita ini sudah berbunga. Itu adalah masa paling sesuai. Kebiasaannya teman-teman, apabila pokok antiputri ini sudah berbunga, daunnya sudah tua. Jadi masa itu paling sesuai kita melakukan pruning. Boleh ya? Itu adalah bilakah masa sesuai, kenapa kita pruning, dan tujuan mengapa kita pruning pokok bahan bonsai kita. Boleh tak? Boleh ikut faham ya teman-teman? Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman-teman, terutamanya kepada Anda, seorang pemula yang meminati bahan bonsai yang masih lagi belum tahu lagi bagaimanakah, bilakah waktu yang sesuai dan kenapakah kita melakukan pruning pada daun pokok bonsai kita. Sama juga dengan saya dan teman-teman juga seorang pemula sama-sama kita berkongsi sekiranya ada kesilapan sila tulis dalam komen teman, kita sama-sama kongsi ilmu, insyaallah kita juga akan sama-sama mendapat ilmu yang baru dan menambah pengetahuan lagi dan kita menjadi lebih mahir lagi menghasilkan bonsai, insyaallah yang satu masa nanti akan menjadi semua bonsai yang bernilai tinggi teman. Baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada Anda teman, sila tulis klik tombol loceng dan tekan tombol subscribe Semoga Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Bagi Anda yang masih lagi belum subscribe teman-teman, silalah subscribe karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita akan dapat manfaatnya juga nanti. Amin. Baiklah teman-teman sekali lagi sampai terima kasih kepada Anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya kali ini, yaitu perkongsian kita berbicara Kita berbicara apakah itu yang dikatakan pruning, bilakah masa sesuai kita melakukan pruning, dan kenapakah kita perlu melakukan pruning kepada pokok bonsai kita. Baiklah teman-teman mudah-mudahan manfaat teman-teman. Tak ada menjadi masalah teman, sekiranya teman-teman masih kurang paham, boleh saja tulis pertanyaan teman-teman di ruang komen InsyaAllah saya akan coba menjawab dengan terbaik untuk teman-teman semua. Biarlah kita sama-sama berjaya dan sukses dalam pembonsaian ini. Kerana kita sama-sama minati bahan pembonsaian. Betul tak? Okeylah teman-teman Seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sapanya dari dunia sampai akhirat. Amin. Insyaallah. Jom mari kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai. Bye bye.